Ағбандағы чонға социальнай полызығ пирҷең устаныста 642 кинек пала санға алылығ. Оларның пасха-пасха ағырығлар. Кӧбізінің, 200 азыра олғанның, азах-холлары тоғынминча, аутизм паза сахар ағырығларынаң ирееленчеткен оолах-хызыҷахтар ідӧк иледе. Оларға хазна полызиин аларға, имненерге парарға паза интернатсар кірерге пічіктер тимнепчелер. Анаң даа пасха полызығ пирілче. Пу устаныста ідӧк реабилитация иртчең айаҷахтар комната пар, ол иледе чыл тоғын парир. Пӱӱл мында чайғының пастағы кӱнінең сығара «Ізеніс сыйлап пир» тіп проект толдырылча. «Талаан» пірігістің проекті грант утып алған, аны хоостыра 24 олғаннаң алалынҷа тоғыс апарылча. Мында занятиелер иртірілче кинек палаларға. Анда аймах пасха ағырығлығ палалар чӧрчелер. Пістің тӧрт хати пір неделяда, тӧрт-пис кӱн иртірілче занятиелер. Анда хореограф оларнаң хада тоғынча, анаң паза логопед, дефектолог и ікі психолог пістің палаларнаң хада тоғынча. Каждый палаларнаң хада индивидуальный тоғыс иртірілче, индивидуальный занятиелер. Олғаннар занятиелерге тез хоостыра кил парыбысчалар. Мындағ тоғыс 30 ноябрьға читіре апарылар.